Agoy, dirty man ang teeth. Naay ghost ang teeth. Wala ka nag-toothbrush? Mag-toothbrush ta ha? Ha? Be, open be. Check na to be. Hala ko, naay dirty. Wala, scared na. Kauno na sa ghost ang teeth. Na, mag-toothbrush ta ha? Mag-toothbrush na ta ha? Where's your toothbrush? Ha? Nya? Na, mag-adto ta sa doktor ana. I-check yun na imong teeth kay dirty. Wala ka nag-toothbrush. Ha? Balo ko toothbrush. Kabalo ka mag-toothbrush? Oo. Saan mag-toothbrush? Ana, like this, oh. Yes, like that. Clean dapat ang teeth. Naay black imong teeth. Naay dirty, naay ghost, naay mumu. Naay mumu. Na, madamage na. Nya, okay ra madaot imong teeth. Ha? Dili ka mag-scared. Kaunon na imong teeth, ana. Kaunon imong teeth. Dili, kaunon, ana. Kaunon sa mumu. Nya, mabangag na imong teeth. Nya, sakit na dayon, na pain, na kaayo. Mag-cry-cry na din si Ara. Naon mo si mami mag-toothbrush ka ha? Saan mo pag-ingan, be? Saan mo pag-ingan? Ha? Saan mo pag-ingan si Mama Irene? Ni ghost ani ako tit. Ignan ni mo si Mama Irene. Ignan ni mo si Mama Irene na, Mama Irene, I want toothbrush, be. Toothbrush ko teeth, be. Naan ni mo ha? Na, mag-dirty, magawas ang mumu, ana. Mabutas na ang teeth. No? Scared, Ara? Na, worry na, Ara. Sad na jud ng teeth, ana jud. Mag-toothbrush ta ha? Mag-toothbrush ta. Mag-toothbrush tita ha? Love you! Wala ang toothbrush mo mo ana. Dapat mag-toothbrush over di ha? Ignan ni mo, i-remind ni mo si Mama Erin na mag-toothbrush Ara ha? Pati si Mami ha? Upo! Say opo! Say opo. I love you! Love you. I love you, Arabel! I love you, Arabel. Thank you! Ay, stero! Anak! Brrrr! Sige, brush teeth. Ate Precious, isa? Yes. Later na, wapa nag-eat si Ate Precious. Sige, up down like this, ha? Anak, suksok sa loob. Yes, like that. Sige. Sige na. Balo na. Later, mag-toothbrush ta. Sige, up down like this, oh. Uy, look dito. Kamatay nga ni Momo. Mamatay ang mumu. Sige na. Okay, di na mamatay. Paakon ka, uno na imong teeth. Mabangag yun na. Sige. Be, help tita, be. Ana. Open mouth, be. Done na. No, not yet pa. Still have, oh. Dirty up. Oh, here, oh. This side, oh. Sige, ana. Wajib kurit. Di ba flowing pang tubig. Hastang. Sige na. Di na mag-play kay ma. Hurot na ang kuha na. Hurot ang tubig. Bad yan ang pag mag-flowing ang water. Mahurot ang water. Musukos pa Jesus. Ana. Sige na, mahulog ka ron. Dita jud, kabalo na jud mo ang kuan. Sina mumug na. Ana na, wash your teeth na. Gurgle. Sina. Like this. Luwa. Sige. Sige. Luwa gitu lur na nimo. Luwa ba oh. Spit. Ay, yo.